Tab tom sawv kev npaj mus xyaum tshoob no na. Sawv kev tuaj mus ua tshoob. Tab tom tuaj noj su yuav mus rau tom npaj tshoob npaj kos, yuav mus xyaum tshoob xyaum kos no na. Ua tau nqaij ntau ntau no, thaum twg saib. Ub, nej muaj qab xis nqaij thiab mas ntxim qab kawg yog. Nej teb chaws no tseem siv ko taw mus los? Nag hmo twb coj tub lawv cov me nyuam hlua ua xwb ces tag kis no cov rau twb hle tas kuv mus tsev. Ua nti lawv ntau, hle tsawg tsawg lawm. Ua nti lawv ntau. Lawv twb ntxuav huv os. Yog tsis hle tawv thiab ntxuav huv os. Dam kiag li koj. Ntsuab thiab, tub Phib Lais thiab, nej zaum sawv ua kub kiag mas thiaj khwb thiaj yog. Neb tua leej twg thiab mas? Muaj phiab mov tom ko mus mus los. Koj mam twb tsis ncho pa. Koj tsis tuav ncej puab no, tuav ncej puab koj. Lawv, lawv. Noj su no, tam sim no yog noj su. Los. Tsam ib sim mus txog ces yog puas hmo ib puas tag kis xwb lauj. Tuaj noj tom tag kev qaib xiav nqaij ntag na. Qab tiag tiag, cov kwv tij. Tuaj mus xauj tshoob xauj kos. Xiam nkees Loos Phaj Npas na tus no. Hnub no yuav tuaj mus xauj tshoob xauj kos nyob rau Moos Phiaj lub zos Dum Nkees no na. Tuaj mus ua tshoob yom. Tuaj mus ua tshoob. Txij ntoo kawm mus tsheb luag tsev xeem li no qab yawg to plag tseg qawj mus 1000 tom ib txhis, ua neej laus mus nyob dawb hau paug 1000 tom ib txhis tib si. Hnub no yog hnub dawb, hnub no yog hnub huab, ib leeg laij ua ntej saib seb yog laij zoo mas. Dai mas ob leeg. Hais koj mas yog los. Noj rau qhov qau tod tsis nco qab lawm, kav tsij sawv me npaum. Tuaj tau niam hlob txiv hlob tom no, nws ib tug niam hlob txiv hlob tau. Nyob tau noj tau haus xwb. Haus tsis laib, neeg neeg. Haus tau kav tsij haus phwab xwb. tias niam txiv cov tsoom li tom ub nws tub roog los tuaj cob taw niam txiv tom no nws tus Luag hais tias niam txiv cov tsoom li tom ub nws tub roog los tuaj cob taw niam txiv neej txiv tsav nkaum poj yog lawm. Hais tias yuav txiv tom ub nws tub roog los tuaj cob taw txiv neej dab nyiaj koj tom no, txiv dab nyiaj koj pov yog. Luag hais tias niam txiv tom ub nws tub roog tuaj cob taw niam txiv txiv chaw tom no. Ub nws tub roog tuaj cob taw niam txiv tom no nws ib tug liaj Tag nrho los thaij kiag duab mas ho zoo fej kiag no. Tag xiab ho npias kuj keej, tab sis xiam no muab tus tij cuab ntej hnub no hnov txhawm nkaus ho rau qhov tias kuv tus laus no no peb lub ua lawm. Lub phiaj no hlub yus tus txiv, tus txiv yog yus txoj sia, yog yus lub qhov muag kiag. Yog tsis muaj nws, yus tsis muaj yus, yus siab dawb paug thiaj tau niam tau txiv. Ces tias mas ntxhais no nag hmo tuaj nws tsis nrog koj tham na. Sawv noj tag nws pauv pam tuaj. Ua li no ces ntxhais yog ntxhais kwv tsis tau noj na. Tib neeg txom nyem, txom nyem, nws yeej tsis txom nyem, nws txoj qhov twg yog muaj los yeej nrog lawv thiaj noj, yog lawv nkees lawv yeej tsis muaj. Yus li txom ho txom nyem yus ua li no, ncaj thiaj pluag, yam xav ntawd na, lub no yus txiav txim siab mus, yus mus nim yaj niam niag yaj los thiab los mas, cov tsis los los yaj niam niag yaj los ces yeej tas thiab los mas. Yog koj txhob quaj, nws loj cev cev ces nws yuav mus nws ib tog, nws yuav mus nrhiav nws ua neej txhob quaj no ces koj kuj mus tus nrog thiab los mas, nws tseem tsis los kiag thiab. Kuv hais tag kis no koj txoj kev zoo siab tus tub na nws mam li qhia, nws yeej tau Lawv yug los yog koj mus, lawv laus na, luaj na. txom nyem ces koj ua neej tsis raws lub siab xav ces kua muag los hais li ntawd na. Tsis tas li ntawd, ntawm yus tus txiv los qhov no yog ntuas ntxhais na, ntuas ntxhais mus ua nyab. No yog dab laug tab tom ntuas ntxhais mus ua nyab. Yeej los yog tau tso mus pab kwv pab tij, pab neej pab tsav, ua neej nyob, yog yus ua siab dav, yog ib tug tib neeg dab yuav dauj thiab. Yog nws haus nees lawm mas hais tshab hais tias tsis muaj leej twg hais tau nws yuav yuav li. Lub neej kawg liam kawg lwj. Yog kawg, yog kawg. Xav hais tias txhua yam yus yuav tsum nco qab ntsoov, tsis txhob mus nrog luag tej quav yeeb quav tshuaj ces yus neej kawg zoo. Yus mloog yus tus poj niam hais yus khwv tau nyiaj los mus ua poj niam cia, mus ua poj niam mob. Qhov no yog li cas los kuj xij, hnub no sib tau tau ua neej lawm. Hlub kom tsim nyog txoj kev kom ib leeg npab ib qho, sib nco li ntawd na. Txhob mus nrog luag tej kwv tij yuam pov mus liab qaib, mus quav yeeb quav nees cia yus poj niam mus teb ib leeg. Kuv sai kuv hais ncaj lawm, kuv poj niam kuv yuav tav no ces hais tias hnub no kuv tsis mus teb, poj niam mus pw ib hmo nram teb no tsis muaj na. Yus ntsib tshaj plaws, yog yus, nws ib leeg pw nram teb nws tau nrog luag mas nws tsis tau luag lawm. Yog kuv tsis khoom ces kuv tsis pub pais li. Li cas los yus yuav tsum hlub kom tsim nyog ib tiam ib sim niam txiv, ib sim nrog, tsis muaj pes tsawg zaus na, lawv hais tias lwm tiam mas rov qab los sib ntsib no kuv hais, tsis muaj lwm tiam li no, peb ua neeg ces tiam no xwb, hlub tiam no xwb, dhau tiam no ces tsis muaj lawm. Li cas los hnub no sib yuav tau lawm, tej kwv tej tij pab pab yus na, yus mus, yus yuav tau mus no tsim tau yus lub neej ho pab tej kwv tej tij thiab de. Li no lawm ces koj mus txog koj quav yeeb quav nees quav tshuaj, koj pab tsis tau tej kwv tej tij ces koj los ua neeg nyob tiam no tsis muaj ib qho nuj nqis tiag. Ua kom yus muaj nuj nqis nyob rau tiam no los ua ib zaug neeg ib zaug neej yawg thiab. Npis cuag. Yog hawj os. Yog kwv tij kwv npawg lawm. Dab laug hais tias kom sib hlub, kuv nco ntsoov tias kuv poj niam mas tso niam tso txiv tso neej tso nus tseg nws txiav txim siab los ua nrog hlub kuv, kuv yuav tsum hlub nws tsim nyog. Ces ob peb no tias kuv nyiam nws lawm mas, tus neeg kuv nyiam mas kuv muab kuv txoj sia mus pauv los kuv kam, yam nws hais hais no, kev noj kev haus kev ua kev no los kuj ntawm txhua yam los kuv nyiam xwb. Tus tib neeg yus nyiam lawm mas yog tsis muaj nws ces tsis muaj yus li ncaj li na. Nco ntsoov ob qho no xwb ces thiab qhov peb tias qhov uas txhob mus nrog tej ua yeeb ua tshuaj, txhob nrog luag twv, ub li no xwb ces peb nqe no koj ua tau ces neb neej zoo na, tub na. Ces kuv xav hais tias txhua yam qhov tsis zoo txhob mus ua na, ua qhov kom ua tsim nyog, ua niam txiv ib tug tub nyob tiam no xav. Tej kwv tej tij los hnub no lawv zoo siab tias koj pab koj na, koj pab koj tau koj muaj poj muaj sev los koj yuav mus pab kwv pab tij li ntawd na. Muaj cov yau koj yuav tau mus pab cov yau. Hnub tej kwv tej tij muaj dab tsi los lawv laus lawm lawv tsis mus yus ho mus pab lawv tej me tub me nyuam na. Ces kuv tham nyob li no xwb os na. Koj puas yuav hlub kuv? Hlub no hais tias hlub no mas. Yuav tau mas yeej yuav hlub no. Yuav tau txhais pais yeej yuav, yog tsis hlub ces yeej tsis tuaj, niaj hnub tuaj nej twb tsis tias yeej hlub lawm thiab, niam yeej hlub lawm thiab tuaj. Txiv, wb yuav tuaj noj. Wb ua tsis tau. Wb yuav mus noj tus Lawm, koj hlub hlub niam pog koj txhob tais siab, koj mob koj ua tsis tau koj tias niam kuv mob hlo no, kuv ua tsis tau. Lawv thiaj li nrhiav tshuaj koj, lawv thiaj hlub koj mog. Koj tsis hlub lawv koj mob qhov twg koj tsis qhia lawv koj ua twj ywm koj tsis ua hauj lwm ces lawv tsis hlub koj ces ib txhis lawv tsis hlub koj ces thaum lawv tsis hlub koj ces li uas niam dab laug Tswv Haj hais, yog lawv tsis hlub yus, yus tsis txawj ua yus tsis hlub lawv, lawv thiaj tsis hlub yus nawb. Yog ntsoov nws niam lo lus xwb mog. Kuv tseem yog lawv tus dab tsi tsis los no. Kuj zoo, dab laug tuaj yuav kawg ces wb tsum tsis tau. Noj tshoob tsis hais, ua neeb xwb ces yeej muaj tshwm lawm. Tus no ces tias los sib ntaus pais ntaus ces pais tas pab. Ob leeg peb tshwm pem ces tas tom qab no los tshoob pem ces tshoob tshoob ces yij thiab. Peb tsis tuav ces ib ntsis ua cas Nplog cia thaj mas Nplog los sib ntxhi ces peb pais nyuaj lawv tom lawv tuav ntau ntau na, peb tsis tuav ces Nplog tias laim tsib xees peb tsis tuav tsis cas. Nplog cia los ntxhi yau ces peb tus tseg. Luaj luaj li mas, cov txiv nyob laj kwv los mas, yog cas niam txiv txawv tseem li tom ub, niam tub hloov tuaj txhob tau niam txiv txawv tseem nyob tom no ib tug yeej neeg. Mus thiab pais ces koj tom ub thiaj tso cuag li tuaj xov los los niam txiv tom no vaj tsev li no, ua niam hlob txiv hlob tsaug. Yog hais tias niam txiv tsev tseem li tom ub nws tub hloov tuaj txhob tau niam ntxawm txiv ntxawm tom no ib tug yeej neeg. Tuaj xov los los niam ntxawm txiv ntxawm tom no, nws vaj nws qhov pab nws nyo los cuag li yuav rov yuav rau ua niam txiv ntxawm tom no tsaug. Yog tias niam txiv tsev tseem li tom ub, tub hloov tuaj txhob tau niam txiv tsev tseem tom no ib tug yeej neeg. Thiab pais ces koj kom qab yog tos cuag li yuav ua, yuav rov ces yuav ua poj koob yawm koob mus tsaug xwb lauj. Tau lauj, poj koob yawm koob tau los mas tau tau lauj. Yog hais tias niam txiv tsev tseem li tom ub nws tub hloov tuaj txhob tau niam txiv tsev tseem tom no nws ib tug yeej neeg thiab pais ces koj kom qab yog tos, tuaj xov los los vaj nws tsev yuav ua nws tsoom nws tij nws kwv tsaug xwb lauj. Tub hloov tuaj txhob tau niam teb txiv chaw tom no nws ib tug yeej neeg. Yuav rov ces tuaj xov los los vaj tsev kov li no ua niam teb txiv chaw tsaug, yuav rov ces ua niam txiv tsaug xwb lauj. Luaj luaj li mas, cov txiv nyob laj kwv los mas, yog cas niam txiv tsev tseem li tom ub nws tub hloov tuaj txhob tau niam txiv tsev tseem tom no ib tug yeej neeg. Mus thiab pais ces koj kom qab yog tos cuag li tuaj xov los los niam txiv tom no vaj tsev kov li no ua niam hlob txiv hlob tsaug. Yog hais tias niam txiv tsev seem li tom ub nws tub rog no tuaj tsuab tau niam ntxawm txiv ntxawm tom no tus ntiag neeg, tuaj rov los los niam ntxawm txiv ntxawm tom no nws vaj nws qhov pab nws nyo los tua li yuav rov yuav rau ua niam txiv ntxawm tom no. Yog tias niam txiv tsev seem li tom ub tub rog tuaj tsuab tau niam txiv tsev seem li tom no tus ntiag neeg, tsev plag tsev koj kom koj yog tau tua li yuav ua, yuav rov ces yuav ua poj koob yawm koob mus tsaug xwb lauj. Tau lauj, poj koob yawm koob tau los mas tau tau lauj. Yog hais tias niam txiv tsev seem li tom ub nws tub rog tuaj tsuab tau niam txiv tsev seem li tom no nws ib tug ntiag neeg, tsev plag tsev koj kom koj yog tau, tuaj rov los los vaj nws tsev nws yuav ua nws tsoom nws tij nws kwv tsaug xwb lauj. Tub rog no tuaj tsuab tau niam teb txiv chaw tom no nws ib tug ntiag neeg, yuav rov ces tuaj rov los vaj tsev kov li no ua niam teb txiv chaw tsaug xwb lauj. Yog hais tias niam txiv tsev seem li tom ub nws tub rog tuaj tsuab tau niam teb txiv chaw tom no, Tau los mob xwb pw lawm mob tes li. Peb koob ces ib khob rau mus. Me koob phij laj nraug vauv nkauj ntsuab rau niam txiv tog tom ub sawv kev mus tsev na. Tuaj ua tshoob ua kos tiav tag ces npaj mus tsev. Niam ua niam ces tej no mam muab rau txiv laus pab. Pab qhov ib yeej pab tsis tau na.